kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Kitariki 11 cy'umutienyi ugatano narimo ayamaseyemo kurugaiga ase Gatemba Television gukorata turekyonga ekero ense yonsi emuregete amaisae ase ense ya Kenya kumanya ogwitwa kwa Albert Kajwang kinekero togochaka kurugabu nkogotebia asomwaka bwelbwemo chimikyanda merongo tano nebere nene umutinyi kominarimo ase tariki cha merongo ebere nenye mo sacho mo kurunga Dan Cooper akalina ase ndege yamo ekorukwa North Orient Airlines ekaraswa ase ndege yega gago sorro akurwa sense ya Portland Oregon abuna sense ya America musacho gaikammegalia akabwata omo kori emirimo rengorro musbatio iga akamotebia akamorokia akamoteina bate bom karamoteina bate bom akamote karansa gora karansera okurkwae kamorokia bom elia akamakomote bono bwataiga lika osabe majinga chini chi Telegram lika onsabere ebintu ntagete musbatio lia akalika agasaba egento ke kurkwa chi parachute
chisaine chishiringi chimilion emerongo ebere naisano nemo ase echibesa chia Kenya chenge $200 chinga kichiria kala abeka bakagenda nere akabagikasa kuru kwa Seattle in state ya Seattle ose Seattle buna era asoko kwa aso ogosoma kwao bakaikanse omuntu lia karusia aba biria barenge gari emerongo 35 nomo akabatebia genda akayaguchibesa chiria atagete bakagenda no murundia endege n'abakolimbiri mu bari bande ko bagenda bakwenda ensi kurukunga bakwenda ensi ngao yani bono bakwenda Mexico kati ya Seattle na Reno akatebio modumwa wenyanga we ndege ilia tugasoka agasoka chimaga gaiga kemuki chibesa chitia asoka ne para chitia yemo chinsebere chiabo tuko umusacho iga agasoka gwikira bono iga ekero tokogenda mbeo nga ekine kamo kibintu biria ebikon kabisa asibitanya kumanyikana kayu musacho ya chiete tarorekaneti gusinakwete gusekene nkeyo batemire kumurigia tanya kororekana asagwete tanya kororekana nonye netuki yaye njanya kumanyekana ase yagurete no batebanga those are mysteries ebikone birie bya abantu weita gose abantu kubora bitanya kumanyekana tali yuka umwana kurwa Joseph Augusta Zarel oibori tu mwaka bweli we mochimi kyanda 53 kale myakene yino mwaka 1957 umwana oyiga agatuka para aitire akongontire aumizire ase chinse chiri chigenderete ekaro monto asirete nkurusi bari gantege ko nga DNA kwikira bono ega omwana oyo tanya kumanyekana noyo ngorenge nkayarwete abayiboli baye mbarabi those are mysteries ase chitagotebia ayunkyanda ikomine karonko temwa ikaransa oike tokomanyibu nabasaki baito batorigeirie chi roboti kurwa chinsemo ao imena isko yagusi na gukomanya ali akorekanine kurwa ase chisenet ase binyoro yakora intwe nintu nambeyamo digital app ite ya Getembe no era ase Play Store na boigo na botonyera gwetera ase Facebook yaito Getembe TV boigo YouTube yaito Getembe TV na botorikira yukorike ase number 0726447367 semeye manyelio akoroko ven booking chinkoroko mkate enok karibu aya na atokwa liganiri beat Albert to the conditions that he was found the next day in the morning when he was taken to the hospital. Ningo omoitete Albert Ojwang na inde na seki amoiterete maboli aya nagatia maboli ya mange ayuabucha asirit kulialero ase bunge ye Senate ekia kurwa matuka etire nyumba ya Nyasaye no yakobo butamiro ekera no ina abantu barago korobo sali bakabakire nyumba ya Nyasaye no nabasikali mbara waso abayibiko iba ebinto byekanisa ya Rangenyo PAG chiparanjiro mo contractor yetu akaikera akabeka maramu akachagaikana atina embure ya ture akagenda tanya kwirana kora emiradi ya magenderero eyumugo chakya nakoyekora bamenyi ba nyari bari chache kubolia abarayi bensemiyo Karibu ekero togochaka nigo togochaka korwa ase ebunge ye Senate abasirit kulialero umuwaziri Bobolindi Bwime omoske Kipchumba Murkomen na boigo ekyombe keligose omo inspector Bobonye Nyimbo Douglas Kanja murai bekyombe kelia kibotuki Directorate of Criminal Investigations na kelige poa baika bosiobwe bungeye kwiraneria amabolio make gusamange igoro yogo itwa kwa omo mwalimu Albert Kajwang. Regarding the tragic death of Mr. Albert Omondi Ojwang, who is a resident of both Migori and Homa Bay counties under police custody,
Albert Ojwang nomusae ogwito kwaye kwabwateranigwe n'abanyanyimbo ase amatukabwa ngoiga korengana ne report ya rwetwe n'umubari nigo ekoro kyabuna Ojwang nigayitetwe nago kwakwatikana n'ekingoma anyorete mamincha ne report ya rwetwe n'abanyanyimbo buna nigatuomerete nago kwa. Let me take this opportunity to welcome the CS, Interior and National Administration and your team. Itko rero umuwaziri w'uburendi bw'eme Kipchumba Murkomen, Inspector General Douglas Kanja na boigo omunene bw'ekyombe gy'obutukigose Directorate of Criminal Investigation abaikirana asebunge Senate erikureneria amaboli igoro y'obusira k'umusae Albert Ojwang. That the evidence that I shall give before the Senate in respect of the matters before the Senate or this committee shall be the truth. Aba seneta nigo baikirwana amaboli amange ryokorera obwikiranu kirikirete ogukwa kwa Albert Ojwang. Who beat Albert to the conditions that he was found the next day in the morning when he was taken to the hospital? What happened at that night is what we want to know. Whether in accordance to the investigation, by the time Albert Ojwang arrived at Central Police Station, what was his state? Was Central Police Station the first police station for Albert to be booked upon arrival in Nairobi. Moseneta bwe county ya Kakamega uyotenena na kubolia nigamubolia Murkomen gwetigia mirimo. And you have the audacity and tell Kenyans that you don't see, you don't know. CS Murkomen, please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. Asensemo yae Murkomen gukwa nanigo ane kimiroberio yo gukora obutukine chigokorwa iryokoreta bali bayikiraniti egekorekie aseri chiko. And to promise them that, Mr. Speaker, as a government official, I will cooperate, I will put every effort within my ministry to ensure that justice is served to this family. And Mr. Speaker, that those who were involved in this action, Mr. Speaker, will be punished severely so that it becomes an example that, Mr. Speaker, such an act should not happen within a police custody. Asensemo yae Inspector omonene Douglas Kanja nigo ainekia gikorekyo na kuria eiranga asensemeli y'abanyanyimbo n'ekikonekia obutuki bwa korre erikonyora bali bayikiraniti oboitiobwe. Investigations into the matter remains ongoing under the direction of IPOA. The National Police Service remains committed to transparency, accountability, and the protection of human rights. All relevant information and the support are being provided to IPOA to ensure an impartial investigations. Amalieta y'abanyanyimbo bali bakite kumuya Albert nigo gwikira bonoiga amanyekanire. Iriyo korenta bali banyarte ko bagwikirani oboitibwe buna enchera yemo ye familia Albert iriyo konyora obwene bwabo. Ku report ya Getembe Nchensam Miyenda. Nabo no tokoboreria rituko riarera goseriborio rituko riarero ritukoboringa ine Senate nkogendere koenekia baria ba moitete Albert Kajwang bakiwe asekigambero ribori rituko no rigochera gabo atanga ine orengaratie Senate ngoto konyere konyora oyo itete Kajwang na gwikigwa asekigambero turikere Virengal Biao ase number 0726447367 aboigo nabogo turikera ase mitandao yaito ya YouTube naboigo Facebook Getembe TV wachakanirie taliao asole nekerengererio kiao elugengia usekerengeria kia ekiororo no tora nyare kurubwate liboli tutubonga aya oroche Senate ngo konyere konyora oyo itete omo alimo Ojwang na gwikiwa asekigambero 0726447367 ekero twakorekorwabo tandra no roboti rwakaberia katwakorwa somo chu Nairobi gotokwenda ase county ya Nyamira abwase museketo Polycarp Okara agotumanya nga aba Kristo bekanisa ya Ranginyo PAG nigo babo kanomo ichano
magega yabaibi guikasi kanseyo na kuiba ebintu bakorera obarandia bisaine chiribu amagana abere na 52 270,000 buna agutamanya Polycarp Ukara babwatani abaiga kurwase kanise jaiga ya rangenyo PAG nigoba kwa monekiondo kochinga kibanyoranga ekanise yabo nigo yabunirwe nebintu byokoranderia bibirwe ebintu birire atugwate power hump ya to cost 85,000 tugwate mixer ya to cost 30,000 tugwate ambwenke ya to cost 25,000 bakaira speakers long range yamo yarenge ya 45,000 chimidi bere charo cost 25 each, that is 50,000 bakaira gentokoro sequence power controller yarenge ya 12,000 equalizer etapo equalizer that cost 10,000 bakaira a crossover yarenge also ya 10,000 so abo amone horn speaker yarenge ya 7,000 kulingana muno murande munene wekanise yigasireta Peter Migiro igakwereranga nigo moichano yugabo bwibyo gendete kabago goichanya bamenya bange asige korabonekega kiagendere kobaha gekugikirwa n'abantu kuborwa gutwara musikango cyase cy'inyumba cyenyasaye ekyara kurwa matuka etire inyumba ya Nyasaye no yakobo butamiro ekera no n'abantu barago korobusali bakabakira inyumba ya Nyasaye no n'abasikari mbarago so lakini ntukio hukumwa rero n'abantu bagasaba bakise kanisa banyora ko bakuiba kurwara igonere koro ngenderete buno murandi kugikeria na kwenda gukurira abantu baitunga Nyasaye na gwenta gusikwa abintu binde byonse byatanirwa asenginjime mu Nyasaye n'ibintu bigwenta gusikwa ono niko baganire nga onde bwensi oranyare ko bagakorora ebintu bingabone bigakonigwa nyare ko bagagwaka roboti elyo banyare ko bakwenyorera ebintu bigabyo burandia tubwatisi elinde binde bitoke asengenche nabyo anene bikorandia abantu batoleke ntuma etinga paka goikaboniga ebi bagombira ase kenyoro bigo chakoibe bintu kurwa ase kanisa entongo saba kyagere bintebi nabo anyore ne bikoni kwa sabantu kuse bikoni kwa sabantu aba bakonia bakonsi chispika kakitwango saba nonde bwensi orabirore muratokonya omwalio ye niko bagendere ko babakobolia abarayi bali no muyobo gwanje kwene kibunango esura ne bali gati elyo ko basira elyo konyole bintu binde byokurandiria enchili twasabire bune kanisa to busaba bakonyi nga kinyomba cyetu cyoborari kitokonye wake kurate na ibinte bitoke birane asengencho iganga yaye byarenge byokurandiria enchili ibo abaminto abararia twara gusorora nga ringaneri riso asembe abantu baito batokonya na ondebo waisani wowote baramba bali bande bonse baranyara bato banga gutokonya bale ikiare kanisa yerente siro bono tubwadina nebinto tokurandiria ibo onde bwensi uratwara moyo bugwancha na bagotusira iri nento chake buje inko report legetasini kya obwanchete kya gatembe kurwasi nseme chiga charangenyo imeye county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Ukara Yamano Polycarp kurwasi nseme yo na ntawatebanga aba nyanyimbo na boigo aba chief nekiango boibi bwa kyanire ase chinsemo nechinga kiecho Matilda kumbol mkatinge kwa rusi kajuang ngosabo kwa bera yona teba kajuang libagali ujuang pola singen cheyo it was a slip of the tongue yani noro meme ruatelia igakor kwa Albert Ojuang nechinga kiecho ego tokanda ase a constituency ya Nyaribari chache abo asirit kuliarero abamenyi bense meyo baikera naso monge kure birengere byabo igoroye budget y'umwaka 2025 kucyumwaka 2026 kinga kichicho ne yobe murungania ogotakorwa kwe emeremo osechi project kiri cyatanganete aburi tangane wateba ayega na Daniel Ontiri agutomanya Korengana ne katiba yiga Kenya yo mwaka w'ekiri 2010 ekengise kiemiemo 95 nekemo mwananchi nabwate obosibule bokore birengerero byaye asingana rinde lyonsi rimurengete nakubwatakana nayo asogosanga ebirengerero byabo igoro ye budget ye county ya Kisii yo mwaka w'ekiri 2025 mwaka w'ekiri 2025 no yomo abamenyi korase bunge
enchege ya Nyaribari chache nigorero benyorera libagelio mwiga okoreka sensemo ya Kiumbu na wikirenwa boigona barai au bakoragwa no musiki Karen Magara moyo msio machore we county ya Kisii uyorenge omunyakirogo ase birengererio byarwegwa okuboria nigo kwabekwa igoro yokogania kwabamenyi gweso kiasobonge ase bikaro bunebi likwanyarira libaga lyogwancherana gosigokana egati y'iki project cyamagendero icyo kirobeire gocha gokorwa ase umwaka iga we budget ekero wananchi agocha iga korigereri ng'ambintoki bitara tekerezo korwa sakoru so that orwa maoni nganki kerabe gosenki batagete mune ward gechakeru twarigereire ama ebinto bire proposed ne executive n'abananchi nabaro barura maoni yabo. So ninkagerete nga this is a very important exercise lakini togo imesaba na inchi nga it is important ba chicha so that imba tekonyareka nge bintu mbire batagete bikorekana ase binyoro bakoru mbira akorekana na ndo ndeta yokoru maoni kwa niaba ya machiko ale bonga goika tokolege kaike egere ibintu birumwa na inchi atoire byagenda byalikwa na ndibire na byasomwa byararunga na byebi barwete igo gwakera n'umugabano witonga mbiyamano biritwatira se budget ibinde bya ikeranire binde mikendete go ikerana torolenga nandi biru bitarikirana tubibwate segere bisugume bikirane omubwekano ase wodi ya Kisii Central yekoragwa n'umuzike monyenye yoge ase budget yeta emechando mekenigo yaene kiwa ase okwama kwegati y'iki project gati abo chiria chigusira bonchiria bakabake nebyombe ase kulende wodi yo yakolie buya asa mangana yechipara na sobochenu yente tabeti ngangweti kukere igo Kisii county turerane maiga kimagendero ase budget ya 2024-2025 njabwate challenge chiaye asiwodi chinde asi contractor chiaye tukitalenga kora chigasi igama swali ntwabuli n'abananchi lakini twabaira neri nje mune ward yane ku Kisii Central Ward amangane chipara ndoche is 95%. Amangana ICT classroom is 95%. Asense mwende abamenya baiga nigo bemurunganiria ogokorwa masaragata kwegati y'iki project che county n'abanyakonda bakanwa n'ikinde kitikalire tenchera embwa bateba bataligo kigwanja somwa koigo muyana babolia omugavana we county ya Kisii kuligereria buya engane yo ebintu mbiro chi contractor bago chabaye guchiga asbach batigerenchera igo togo saba una intwe abantu ba Kiumbu chi contractor yego cha Kiumbu yewe gas yagenda yatigere ebintu inchera next ndurko mayo sana bashimi wa baitongwana bari babwati einde yenda ba block ebindege kogera chipare chikore batigerenchera igo togo saba igavana yeito watie bintebi buya keregento kerrokane gekogera abantu babeire bagocha babeka mara mugege chipara bagenda na bakodire mambye pare yasareka budget yengo ntwara ntamaone tonyeru mutwanyeruru lakini chibese chebale mabunga ichigo chikero mwaka ngo yetigo chire sana kero mwaka baturangeri gocha Kiumbu abunangange bunanje bakorega babwatinjira bakoroki bagenda bunanchomone mabu onkumeti na ichori chiform chinyinge jinga no konyu na nakorage ntecho murobuliga bosangiriria ebirengereria sabamenye be county ya Kisii ligokora mwelyo litko lyalero nabamenya baiga batigara bale no gosemelio konge buna monchilio babolia na chikokoreka elio bakonye kense yobora yobuya we county yo nkurubaterega taseni kyage tembe litrene ngurku Daniel Untiri Chinga cheche okorwa kitutu chache South ni goli tukulia lero birengereri byandra gosangererwa asamangana ye budget ye county ya Kisii abo ase omweshimiwa osomoske obogeka ward Richmond Manani na boygo nyatieko Emos Mukaya para omoyegoyo buno musakito Ruth Kemonto agutamanya. It's very difficult to monitor
Chinkaki serikali yagendrete kwarigania budget yo mwaka uyu igani gabamenyi be county ya Kisii bagendrete kwenana ebirengereri byabo ilikwene kibuna nguchikwenyorera bara magenderero alibaganitie buna abananchi ime ya sub county ya Kitutu Chache South nigo egekarikyo gekerano no MCA we ward ya Bogeka omuske Richmond Manani Richmond Ayori endo MCA Bogeka and the chairman of Sports and Culture Social Services. This is county assembly and then the member of budget committee. Eroga to achikora gamba igori estimate ye budget ya next financial year 2025-2026. So unatore iga tuarire maswali yara aboriwe public participation yani iliyo abantu bagocha baina na maoni yabo mtubatagitega ko ruchugoni mbali. Chinkaki chiboigoni go MCO nyatieko omuske Amos Mukaya abagakwerera obuya bw'okuigwa magani y'abananchi chikolito litoka PFM Act iligotabanga lazima abananchi bamuye ibintu bikuru kwa budget ne sauti y'abananchi nere kuwekana abawakilishi bekegorie gekeni go ba umuroberio yokoboko na kubolia abantu bonsi wikirana ase bikaro obinga bunebyo John Nyamongo Ndieki. Today I'm happy social participation. It's a good exercise. We as the youth were being engaged on how we can contribute to this county on matter of dating. Please, let us attend this public participation because inatusaidia sisi kama Wakenya, kama wananchi, to know exactly what is happening on the ground. We can able to ask questions, to oversee what is happening. Na before we go to the ground to complain, tunaweza jua ni nini inaendelea. Donye nabo abawakilishi be county ya Kisii nigo baba bakwerere miroberio yogochiko bwatuka amagenderero ase binyoro ime. Kurukuriria abantu betu mbate tamach batibirasi BCD bale chipara. Akila lazima kuna ntoa MCA tu isaransa n'abananchi to muhimbiri bibiri bitakiriri tangani. Bikorwe alafu bibiri mako bwati. Boisaranza tore tutorenki abantu baitu batagite egetangani digere tubaekero kyo atoranyara gusukuje gusu lakini antoko basabenga kuneye abana inchi baminto kamuranje kiparanje saregete kipare chi embura yabire inge tigana inuko raris kipare chi arosingu mwana mwabe mwati cha drainage ekereki kyo nigo baba bagukwanira ogokeya ko botumekyo bobe bwechibesa echichikorwa gwa buna ebango bakobekera tuwabere tokoriye budget semyaka yebere yaetire kibasa kinyinge chikwanda se kipara tukamwa ntokonyara koba toko west kibesa bada tokori chi machine chetu chikoba every sub county kere sub county echikotwara mo gaiga boge tutu chache south etware chi machine chiabo e budget iriya mo gabana executive nero yato ede kibasa chikoro moro so eka twari gere gabana bone budget machine chon speech ko almost 1.5 something billion uko bwaterana asobwamo negento baba bakokoboko na kubolia okogenderera kwe miradi ya magenderero ase chinsemo au esikuwa para usine street light akobeke street light osemboge ka osemboge zero etali yaro ibekera kita yabona wono chabere chikuigwa juice iganto akorete amache one of my friend urumo msinande ngabe gite solar oye andi chebiru gebinte nebito e budget nya ko abekiro 2 million chigo cha separa ndende para yao ndenda street light yao ndenda enyagitali yao anda soro chebintu bigotumeka we especially abantu bakwe uchiga siche serikali bakora chi contractor to basa ko ganyo mu MCA beka cha ko complain to koranga tara akora moneta kire akesini ginkorpoteria egetaseni kya getembe incheni gonkuru kwa road kemunto Bienvenido a Croacia Semeye Caribbean Bienda Tagosangwa Croa Chinsemo our Igoriye budget 2025 which is 2026 Itarachiko Soma got Wakabolia Asidi Woli Lit Kuliara Norangaratie una Senate Guchiere Gokonya Konyora Oyoitete Ojuang Naguikiwa Ase Ekegambero 0726 44 7367 Nero ogotorikera ase enamba iyo ere ase TV yao wetani abuo nigo mranako esome na bokorika gwetera ase emitandao yaito ya YouTube na boigo o Facebook koyetera chi SMS bire igachioka ndarachiko kwa enkwana yerituko ngokwana ngadio kumariga agagoteba
agotabanga dikumariga checking a grace kuro chinsa mchenya makoro to sokobe Douglas Kanja asinaro matoko make a decision nchebuna umurali ntanchiri ko yale atagawa we don't give out options so say decisions uno montoko ya manyo nyoringe kineke gabado nkerase magoko yaba nyanyimbo go na ale togokwana na ale tarigokwana. Edwin Atambo, niko na imani na Senate itasaidia. Thank you. Foster Mahe oteba kutoka Kiamu kama Friends. Hiyo kifo cha Albert Ipwa, God will, okay? God will not be happy due to what is happening to young Kenyans. Okobe Kurugabo. Then so Mayen Richard Naboni bale ne lazima mwaziri DCI, okay? Mbabwatie imani ya wananchi. Thank you. Kwa nda turigo chisoma mnaliboli yeto atebenga ina Senate kuchere ko konya ko obwatia na koena kiabalia ba muitete Ojuang goikiwo bale ase ekegambero eliyo banyare kugambiwa tiga ndara tigeraga bungo ira nandelia kabere gocha guchisoma echiao karagoterekera gwetera ase Facebook yaito Gatemba TV, YouTube yaito Gatemba TV useni mba 0726447367 eye nere nkwana yerituko. Yeah, I hear many people talk about Yala. Forget about that. Let's bring an inquest, an inquiry to this house to investigate whether it is from Yala all the way up to every single person who was killed. These children have never been compensated. These children have never been talked to. Their families are treated like rubbish, and we are very comfortable. I know after this thing is held here today, everybody's going to go home, and it's going to be business as usual. I wish you all the best. Abalemi be county ya Nyamira nigo bairwe omweso ase okwenekeligwa ni mugavana we county ya Nyamira munalira bali abongo kirire kolengwa eliyo komentwa oboyo wasego chikomentwa na kirabe ligo kinia ligaseriabo na selitko libolemi eliyalengelitko lyalero karabalemi abo baegwa obosemia n'abamanyi ebobolemi nabakoragwa n'umugabana we county eyo ya Nyamira unafat gada Gisemba agutumanya. Hekero ritko rya rero riri area baremi nigo abaremi naboigo abatugi be county ya Nyamira basemiwe enchirengia parakinie rigesariabo anene abatugi be Chombe engombo na average gage 3 to 5 liters chinze chinde chile 30 to 50 liters tutara ikeji 30 ndokora beka average ya 10 to 20 breed improvement ngombe enyore mori ebuata mabere kuwengina aliye kubekwe breeding ya geweke ya gatatu bono kobere piwa. There is no way ora aragire ngombe e breeding ya tonyora 15 liters to 20 liters per one day. nigo abaremi betugo tibanjira munyagitari onde bwensi kurwaria etugo yabo anene ebiro birya erendwaire naribagariayo nerebya umunyagitari oyo korokya ekadi yemeremo aseboigo baria bakonia na konyenya etugo yabo ekero yarwarire buna nigo egetambukiro egetindi kiraje kuimukiwa asibari. Kenya hatuwezi kufanya export ya maziwa, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya nyama kwa sababu ng'ombe zetu ama nyama zetu na maziwa zimejaa dawa huko ndani. Kuna wale ambao tumepata ripoti kama wale ambao labda saa nyingine ng'ombe ndio hiyo wameitibu mpaka wanaona mara ya mwisho wacha waende wauze ndio watu wengine wakule sumu ya dawa ambayo imejaa kwa mwili ya ng'ombe. Hawa pia ndio tunawapea onyo kwa sababu tumewashika wengine na tukishirikiana na counties na tumekubaliana kwamba hakuna dawa, hakuna ng'ombe mgonjwa yenye imejazwa dawa mwili
inakubalika kuchinjwa katika kichinjio yoyote Kenya hii, na mwenye anafanya hivyo Kenya Veterinary Board itachukua hatua. Aiga chisese chimbori na boigo chombe nigo chaigwa eriogo na boigo obuya bokwena na eriogeriga guchasibori nigo chiakwanirwa debisi yeniryo konyora isese kwa bangwa mwitu egento ekogera toena nite priority asoborwa irogo nerie bure togoteme bure zoonotic by zoonotic etomanishete ebokorwase esese gwachase mwanyabana na baibere etogwatoborwa bokoroko entira asegesomo bokoroko anthrax nobo noboreire bure zoonotic bogotera mwanyabana nende wansi mwanyabanta abonyorire atanyorete medication ya bwango oborwa bokoita namba isato ndogwa tumuruire bochombe bokoro kulambi skin disease engombe once ya be affected production ye kugenda nsepi na ende it can eventually lead to death. Omo gavaranyaribo nigo arireira bona nigo aguchakoene kya na omoroberio oyoiga nguchore kogenderera e county ya Nyamira enkima abale mibaito twabarete abantu bakubasomera n'oburimi bategerera naende mwakora munobo science boteba tokorwa ndotabali goma iyo tokwanisa county chonsi pi abantu banyare basomibwa oburimi obuya Ingo ripotere getembe korasegeti ekeiga kya esanige kegotoka emeye wodi ya Mawawa ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Njefatigad Isemba abamereri bya serikali bakoragwa noyo kabeiro mokonyi bomurai bwense omukoro Stephen Kalonzo Musyoka nigo baborire abanyanyimbo abake abo ba moitete gose bakagere ko moita omo alimu Albert Ojwang ko obekwa ensemo na kobegwa obolendi boisaine akaraba mbolie Eliud gose omokonyi bomo Inspector General Eliud Agat gotigemere muri morioka. Yesterday, June 10th, 2025, we've read and heard that the Director of Public Prosecutions, the DPP, directed the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to expedite investigations on circumstances surrounding the death of Albert and report within 7 days. This is a cover-up and a diversionary tactic to delay this matter. The mandate of the DPP under the Constitution of Kenya is to direct the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigations in writing to do investigations, not to direct the IPOA. The postmortem on Albert is clear, and all Kenyans affirm this opinion. He was murdered. In light of the foregoing, we are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of this statement. We similarly demand that the junior officers currently being prosecuted be given witness protection with immediate effect. Murai bwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo ababoririe abakora emirimo bonsi okora emirimo ase obwekerano baigoni gaboririe ekyombekeria kyo bokoreri bo banyanyimbo IPOA ko obeka omukia ase emirimo yabo. Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the provincial, the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept
kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema, whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively. And the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. We must make sure. And the National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also with results. Na vile vile, the independent police of Nekarotwa kurukurugabo no chingati insachiana otenga mkate insachia ochere kurwalia asensemo ya Facebook otenga Eliud Mayoyo OCPD Senate bila kuegemea any side, justice will be prevailed. Oyaon tebinga Ezim Kali Ogega from Nakuru, justice to be done for the entire family. And then Humphreys Orabi on tebinga no option. Kanja murkomen. Okay. Nakuru abo ine nseme ya Facebook tiange terechi SMS inkego egara nyargo te what we will do. And then I want to be absolute can't. In this Kenya, we have learned severally. Ojwang's case will be within 2-3 days, and then you will hear it again. It will be as business as usual. And then Pastor got a banga kurokera. I got a Senate ya chakiribia. Tigaba kongi kubwatia IG na OCS na jamaa wachunguze walete wazi alivyoamua. Okay. Na tigiriti niko ibe kurugabo Jason Musigisi gachuba atamkate Senate tego tokonya no nyangake yaya wale tabanya nyimbo balia bane bo jetie Albert Kurachinsa mochirichi ya Homa Bay. Morris Mabiria kura maji mazuri awatabanga may the blood, okay, sinarengo chinati gana watenga kubwati turama chiko na tobekeire ebyombe biri bikorenda oboerani boito koringa Communications Authority na Media Council na kitokubwati Yusuf Yabanga kurwa marani wachukulia hatua wote au wahusika. Jackson Samoka nyaribari chache Senate nabo era konye mkati kobon gakina abana abuo barua maskani makenalio NCA to era konyeke tisareka. Oh yes. James Makori ekene nabo kera toke wetera Honorable Onyonka nchenkenori nakurwa egetuki. Gathinje Thomas from Migori County, haki itendeke kwa familia au CCTV haifanye. Please Wakenya sio wajinga bwana. Chungu wa mwana ni mzazi DIG then sijui kesho ni mimi watatoa vigezo vya ukora i Kenya, okay? Edward Maenda Kenneth Keri Kenya wanyonge hawana haki. Edward Maenda yo no watakurugabu nganchere ntigeregabo asinge nchebiro chinsainya takwa tuko hapa bali bonse tobwaterana kone kinga Beyonce biabere bya kurumugaso kero Matilda Rengegaiga na ototo unakurugaga boni mate garigerete kikandrete. And then aboigo abasaki baito mwensi na tobwaterana na inwe Polycarp, Fatgard, Dipon, Ruth na Daniel Ontiri biamana singenchia onsi nseme yomanyerelio akoro kwa Anereven nyaboke chinkoro kwa mkate Enoch chinga gichingia weka chinsainya kirotoro merane ekionga chinsainya Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana mazi, bagina ninjo. Aya makumba ya. Alikono gweto yono kukunkwara bunga bona yekerage ya makumba. Kumbe mwasensema ora teliroji. Tika kubo kudiona kugara ngabona ngori kana yo ya inkiora ya tolikende aya makumba. Kumbe mwasensema irananse gende onenkwana odotebia tuiranense twekei na ndi tuororobe
toba abalemereria tiona gwe togo osanga ne kenayo konyara kero keno sino moengoli orio ndigereti ayo moengoli ruwe pikipiki aitali entereba no moengoli omoengoli ruwe chigari abono okono gwekoranga bona ayo likema yaya naro robo mukoro ntobiche nere ngoro nero mayete tiona gwe kumbira abantu abo ngabano ekengo korega nayo okore na kikene ngeli oji okora makumba Dare kumbe masense maboli sa eora teli roche. Dara bune sasati. Sasati roche goche ya teacha na magine bitugi na kere te sasati yara anze buya. Magina ali yako na kuituge kabuna alige na ya kwa kroba ni uneura kwa genda. Lakini sasati ero itigare tene yara ambuka. Na boy ko no mugusia tebet. Magaka ninjo tembe ninjo dorome manana man bagina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyi gobusongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru nabwate.